West Karbi Anglong ahempi Hamren rongsopi along Assam Power Distribution Company Limited thihek pen APDCL Hamren Electrical Subdivision apharman akimi asai hem kekim kerang patang ponsi Vosik niphai 4 arni adap porphai 11 apor malom Howraghat ED APDCL AGM Rituraj Langthasa pen ingpu pon. Bangso APDCL asai hem kimi kangpu amei along Guwahati pen APDCL PP&D CGM Bijoy Shankar Barua, APDCL CAR D&S CGM Pragyan Kumar Saikia, APDCL CAR NZ GM Abhijit Saikia atum sai hem kangpu nangkachetongdun un-edet ajok video conference pensi kadokave aphan chingki chethan. Kanch EC APDCL CAR CEO Pinku Borkoch, Howraghat Electrical Division ED APDCL AGM Rituraj Langthasa chetongdun. Bangso ahut video conference dodet aphi Hamren Electrical Subdivision APDCL Subdivisional Engineer Mukesh Bhandari pensi sai hem along-e ingpu ponsi ning karong kachehok alamthe jasemet APDCL CGM atum aphan akero pi pajir. Hamren rongsopi angkang anparta atok ano rihing ame thangnat akatikuk avepin mesen pen kachethor longverji aphan mesen alam chak chipi. Nangkekimpi, neli kangpulong abang ke nelitum aphanta isi akimi lo lapen Hamren arat aphan seme bangso hem nangkekimpi, laso APDCL nangvanpi abang ke itum aphan kemepik athesi kekonlong lalo lapen ke ido, lapen ke isi rat aphan kapachini kangtung alam abang ke lapulo. Hamren ahavar along, Hamren angkang along la, nelitum dak Hamren APDCL angkang pen nelitum kepale along an abang seme, konat ne a-line pine henodak seme nelitum aphan nangthan pachini lo, nelitum un an pen ke nangsemarpi mate nang bonai pidamji aphan nelitum chesik po, arnivang mate nelitum 24 hours abang ke nelitum arni duty abang ke nelitum sedai ta supply pon. APDCL Hamren Electrical Subdivision along non amat outsource bang 16, line staff lapen office staff kadokave bang 90 an do. Methang asai hem kelong apot ning arongpik lapen labangso along ahem alongsi rihing ame kepadoverji aphan sai klem ponpo. Anparta rihing ame kachethor anam sitame kedeng pedo ponpo puta SDE Mukesh Bhandari ahin pen pherangke athengno lamthe chepaklang. CGM sir সদাক আমাৰ যিমান higher officer ছাৰ্ছবিলাক আছে, তেওঁলোকক খুব ধন্যবাদ দিছোঁ, যিহেতু আমাৰ নিজৰ অফিচটো নাছিল, এতিয়া আমাৰ নিজৰ এটা অফিচ পালোঁ আমি, সেইকাৰণে আমি চব মটিভেট হৈছোঁ ইয়াত। আৰু ষ্ট্ৰেংথ মানে আমাৰ এতিয়া আউটচ'ৰ্চ 16% আছে, আমাৰ লাইন ষ্টাফ আৰু অফিচ ষ্টাফ মিলাই টোটেল 19% আছে। তো সেই ইমান মানুহখিনি লৈ আমি এতিয়া চলি আছোঁ। আৰু এতিয়া আমি অফিচ পোৱাৰ কাৰণে ধন্যবাদ জনালোঁ ছাৰহঁতক। আৰু আমিও এতিয়া খুব মটিভেট হোৱাৰ কাৰণে আৰু মানে চবৰ আমাৰ ফালৰ পৰা ৰিজাল্টটো আমাৰ ছাৰবিলাকে বহুত ভালকৈ পাব এতিয়া। আচ্ছা। আগৰ পৰাই ভাল পাই আছে এতিয়া। কিবা সেইটোৱে, তাৰ কাৰণে ওপৰৰ পৰা মানে তেওঁলোকে নতুন নতুন স্কিম আনি আছে। সেইটো হ'লে মানে আমাৰ ইণ্টাৰাপশ্যন এটলিষ্ট কমিব। তেওঁলোকে যিহেতু আমাৰ লাইনটো বহুত দূৰৰ পৰা আহি আছে, হয়, হয়। তো সেইটো ইণ্টাৰাপশ্যন কমাবলৈ আমিও মানে ছাৰহঁতক মানে কথাবিলাক জনাই আছোঁ আৰু ছাৰহঁতে মানে সেইমতে আৰু কিবা আৰু কামটো সেইমতে কৰি আছে আৰু। Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, KTV News.